Donnadach, dän 12. Oktooba 2023, A. Banman, Grassy Lake. Gott, dee wiest ons soo väl mol een schmocket Bilt aun dän Himmel. Zemorjes, wan wie oppstonen doonen un wie gonen kjikjen, woo de Sonn oppgonen deit, met veschiedne Kjlieren, waut doa dan aun dän Himmel sent. Daut lat soo schmock, soo wundaboa. Soo owes, wan wie kjikjen doonen, woo de Sonn unjagonen deit, dan seenen wie uk noch wada, woo Gott daut soo schmock moaken deit. Soo kjestlich aus et es. Hee lat de Beem met veschiedne Bläda, veschiedne Kjlieren. Hee haft Bloomen jemoakt met veschiedne Kjlieren. Dit es aul daut, waut dis groota Gott moaken deit, waut hee ons lat seenen, lat beläwen. Un disen Gott well wie aunbäden, well wie Aunerkjanunk jäwen, well wie ieren. Dit es de Gott, waut de Bibel von räden deit, däm sell wie ferchten. Un dan finj wie oba uk, daut sajcht, daut hee woat de Forcht von ons wajchnämen. Woo schauft daut krakjt? Wie läsen von veschiedne Mana en de Bibel, daut sajcht, dee wieren gottesferchtje Mana. En Psalms 112, doa Varsch 1 sajcht et: "Wohl dem, der den Herrn fürchtet." Hiob wia een gottesferchtja Maun. Kornelius en Aposteljeschicht 10 sajcht daut: "Es war ein Mann gottselig und gottesfürchtig." Un soo wudd wie noch von väl mea Mana läsen kjennen, waut et sajcht, waut doa gottesferchtich wieren. Un wie lieren onse Kjinja daut, see sellen gottesferchtich sennen. Doamet meen wie to sajen, daut see sellen Acht jäwen opp Gottes Wuat. See sellen Acht jäwen opp dän Heiljen Jeist. De Vebrächa doa, opp dee wäajens Jesus jekjriezicht wort, un dise twee Mana doa met am toop worden jekjriezicht, dan sajcht de eena to däm aundren: "Und du fürchtest dich auch nicht vor Gott?" Soo, hee haud eemol eene Froag: "Un du ferchst die nich ver Gott?" Spricha Kapitel 1, daut lieet ons, waut de Forcht Gottes es. Doa sajcht et en Varsch 24, doa sajcht Gott soo dit: "Ekj roop, un jie wieren jäajen aun. Ekj strakj miene Haunt ut, un kjeena kjemmat sikj doarom. Jie veachten aul mien Rot un wullen nich junt von mie belieren loten. Doawäajen woa ekj lachen, wan jie Onjlekjlich kjemt. Ekj woa äwa daut spotten, waut junt enjst." Soo Gott sajcht eemol, de Menschen, dee wullen nich Acht jäwen opp waut hee an lieren wull, wan hee siene Haunt utstrakjen deed. En Varsch 29 sajcht hee: "Wiels see jäajen daut Lieren wieren un däm Herrn nich ferchten wullen, wiels see nuscht von mien Rot weeten wullen, un äwa aul miene Belierunk lastren." Soo, wan wie aun de Gottesforcht denkjen doonen, dan denkj wie eemol aun, daut de Bibel lieet sea kloa, daut es Gott sien Wuat horchen, doaropp Acht jäwen un daut en ons Läwen aunwanden. Dit es eene Gottesforcht, waut am woat ieren. Dit es een Wajch von Läwen, waut de aundre Angst wajchnämt, wan wie rajcht met Gott stonen doonen. Dan bruck wie nich Angst haben, waut doa woat rom ons passieren. Wie läwen vondoag en eene Welt, waut doa saul sechra sennen, ooda waut doa saul safer sennen, aus et jemols jewast es. Un yet, oba de Menschen, dee sent dolla Angst, sent dolla om begonen om woo woat et aula sennen. Wan wie ons no Gott dreien, gottesferchtich läwen, am aunvetruen ons Läwen.